Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 4 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, 1.2 tonn drog ilegal lavaler anviron 1 bilyon roupi in ganny detri lo lord lakour, sa ki Sef Ziz in dekrir konman en sikse pour bann lotorite ki ranforsi lalwa dan pei e pour popilasyon an zeneral. Kontak pe ganny etabli pour ki bann dimoun ki zot biznes i en fason oubyen lot lye avek lanvironnman ek soutenabilite i ganny lenvestisman. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv alokasyon bidze pour lannen prosenn e in osi aprouv mosyon lo depans bidze siplemanter an 2022. E Minis pour Finans in remersi Lasanble Nasyonal swivan laprouvasyon bidze 2024, in fer remarke ki sa bidze i met fondasyon pour sikse. Nou al lo bann detay sa bilten. Sef Ziz Ronnie Govinden i dir ki zidisyer i pli determinen ki zanmen pour lit kont drog dan nou pei e asire ki bann kondanasyon ki zot donnen i pli sever posib. Ziz Govinden ti dir sa bomaten letan 1.2 tonn drog ilegal lavaler anviron 1 bilyon roupi ti pe ganny detri. In dekrir sa konman en gran sikse dan sa lalit ki pei pe anmennen kont drog. Ti dan en gro kamyon larme anba ot sekirite ki sa bann drog ti ganny anmennen dan landrwa kot i ti pou ganny brile. 1.2 tonn an tou pour en lavaler estimen anviron 1 bilyon roupi. Zot ti'n mete dan bann gro sak plastik nwanr ki labitid i servi pour met salte ladan. Lamazorite ti bann drog dir parey eroin, kokain, crystal meth, methamphetamine e ecstasy ki get parey bann pti draze diferan kouler. Ti osi annan kanabis e kanabis resin. Sa bann drog ti dan tou sort lanbalaz, sa ki ti fer zot get parey pake kafe, diri e omo. Ti osi annan ki ti dan bwat plastik parmi lezot. Sa loperasyon pour bril sa bann drog ti enplik diferan partner ki la pour fer sir ki lalwa i ganny respekte e aplike. Sa ti zofisye lapolis ki enkli ANB, Lazans Kont Drog, zidisyer e militer. Se Rezistrar Lakour Siprenm ki ti pe diriz e siperviz sa loperasyon ki ti konmanse dek ki Sef Ziz Ronnie Govinden ti'n donn direktiv. Prosedir se lapolis ki first point of contact ki sezi drog. E i anmenn ankour, ler i anmenn ankour deza in fini sele. In fini sele par zot analis. E ankour, i ouver, apre ki ganny analize, i ouver, i ganny prodwi dan levidans, e ler i ganny prodwi dan levidans, i ganny sele ankor, i ganny mete dan en secured exhibit room. Now, ler in ariv ase kantite pour nou ganny detri, en analis sorti kot gouvernman ki endepandan avek zidisyer, tousala i apre lalwa, i vin kot nou, zot konte, zot gete ki i tally avek levidans, e la i ganny sele ankor, nou apel sa en verifikasyon. I ganny mete dan en gro sak. E sele gouvernman i lo la, sele zidisyer i lo la, kit la, e la nou anmenn li isi, e isi osi, sele i ganny gete si i ankor entak, e i ganny mezire pour fer sir kantite drog ki'n ganny prodwi ankour, e kalite drog ki'n ganny prodwi ankour, sanmenm sa ki pe ganny detri ozordi. Consignment ki pe ganny brile la, i apepre 1 an a 1 an edmi depi ler i avek nou. Tou sa bann kes ki la, bann dimoun in either zot in pled koupab, ouswa zot in al devan Lakour Dapel, zot in perdi zot kes lo lapel, ouswa zot pa'n fer apel, be kes in fini. E osi annan bann cases kot nou'n anmase lo semen, kot bann dimoun in ganny kosyon. Sa bann drog i sorti dan plizyer landrwa, i annan bann drog i sorti Iran, kot in ganny entersepte, i annan bann drog in sorti lo Lafrik, ver Kenya, Ethiopia, i annan bann drog in ganny sezi isi menm lokal, i annan bann drog osi son landrwa kot i sorti, nou pa'n kapab konpran. Dapre Ziz Govinden, en kantite sa bann drog in ganny entersepte dan nou delo teritoryal e dir ki sa kantite drog ki zot in detri ozordi i en gran sikse pour Sesel e zidisyer i reste pli determinen ki zanmen pour lit kont drog. Mon remersye lapolis, mon remersye sistenm zidisyer, mon remersye tou sa bann partners, lakominote an zeneral ki pe ede pour nou konbat kont sa bann pwazon dan nou pei. So, pour nou sa i en gran sikse akoz si nou pa ti pe detri sa la, sa bann zafer ti pou tonm lo nou semen, e son lefe ti pou katastrofik. Nou konnen lenpak ki drog, sirtou bann drog dir i annan lo nou bann zenn e nou kominote sosyal e ekonomik an zeneral. Sa krim i konmans vin pli organize, pli sofistike, avek dimoun etranze ki pe involve. Mon mesaz se ki nou determinasyon i plis ki zanmen, zidisyer nou lanmen zanmen pou tonbe, an respektan tou zot drwa konstitisyonnel, ler in ariv sa pwen pou kondann zot, nou pou pas sa bann santans ki pli for ki posib e nou pou detri sa bann zafer, fer sir pou dir lepep Seselwa pa ganny afekte. Parmi bann ki'n kondannen pour lofans drog, i dimoun ki enplike dan prosedir ladministrasyon lazistis kont kriminel, ki Ziz Govinden i dir zot devret kapab mentenir zot disiplin kont tantasyon. Ler en dimoun i vin devan mwan, i prezimen inosan. I pa koupab li. Levidans ki ou antre si koupab. Menm si in ganny, i lapolis, i Coast Guard, nou bezwen ekout tou sa bann fe, ekout tou levidans. Me selman, at the end of the day, si nou war li koupab, obviously, son santans pou double. Se akoz ou en manm disipliner, ou en manm lapolis, ki ou annan en devwar, en devwar moral, en devwar legal pour pa fer sa ki lezot dimoun i fer. Akoz ou'n ganny mete la pour fer en louvraz pour anpes sa bann zafer arive, pour bann krim arive, e ou pe profit ou pozisyon, ki parfwa en pozisyon vreman, vreman kle, pour defet sa prosedir legal. Labitid, bann drog ki kan fini ankour ganny detri dan incinerator lopital Sesel. Me dapre Ziz Govinden, zot in ganny dir ki sa pa pe fonksyonn byen e ki zot in bezwen al bril sa bann drog en lot landrwa. Ziz Govinden i dir ki alavenir, zidisyer i devret annan son prop incinerator akoz lakantite drog ilegal ki pe ganny sezi pe kontinyen ogmante e sa bann drog kapab osi ganny detri regilyerman apre ki sak ka i fini. I annan potansyel pour ganny envestiser sorti dan larezyon pour envestir dan bann biznes lokal ki relye avek lanvironnman ek soutenabilite. Ozordi, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in prezant avek en group dimoun ki'n enkli reprezantan Lorganizasyon Nasyon Ini pour Devlopman, progranm ki loportinite biznes i annan Sesel e kontak in konmans etabli. Sa i dan konferans COP28 ki pe fer Expo City Dubai. Dan lodyans pe ekout prezantasyon lo loportinite biznes Sesel, ti en delegasyon sorti kot Lorganizasyon Nasyon Ini pour Devlopman Progranm, UNDP, enkli son Asistan Sekreter Zeneral ki osi Direkter Rezyonal UNDP, Ahunna Eziakonwa. Sa prezantasyon ki Minister in fer ti baze lo sa gid ki zot in travay lo la avek led UNDP pour fer li pli fasil pour konnen ki loportinite biznes i annan Sesel. Zis apre sa, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ansanm avek Minis pour Finans, Nazir Hassan, ti koz avek sa bann reprezantan lo ki mannyer UNDP i kapab ed Sesel promouvwar sa bann loportinite biznes. Sa ki sa reprezantan UNDP in fer resorti, se ki i annan bokou loportinite lenvestisman zis dan Lafrik li menm. Parfwa nou mazin bokou, letan nou mazin lenvestisman, nou mazin Lerop, nou mazin Lazi, me ki ti pe fer resorti, se ki dan Lafrik, i annan bokou potansyel osi. E alor, in propoz en lide ki, parski UNDP i annan bann prezans partou dan bann pei Lafrik. So, i ti pe regarde si nou annan lentere osi pour nou kapab al promouvwar bann loportinite lenvestisman ki Sesel i annan dan bann rezyon dan Lafrik. Bann biznes ki Minister pe fer kontak pour ganny envestiser pour envestir ladan, i bann ki relye direk avek lanvironnman oubyen soutenabilite. Deza, i annan bann propozisyon biznes ki Minister in gannyen, ki servi swa lenerzi lanmer, soley, divan, sa pour redwir lakantite karbiran ki Sesel pe servi. An plis ki sa, nou ganny lentere ki sorti kot lenvestiser pour waste management. Savedir ki mannyer nou kapab swa partaz nou bann dese, nou bann salte, ki mannyer zot kapab fer servi, recycle, kree bann nouvo prodwi avek. SIB, semenn pase ou de semenn pase, zot ti asiste Minister Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima avek en levennman kot zot ti lans en lekspresyon lentere, zot ti pe regarde avek bann envestiser ki lentere, ki bann proposals ki sa bann dimoun i kapab met devan. zisteman pour sa. Ler bann envestiser etranze i envesti dan bann biznes lokal, i ekspekte ki sa ava ouver en nouvo laport pour lendistri tourizm. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze nasyonal pour 2024, en sonm 10.6 bilyon roupi. Manm in aprouv sa bidze ozordi. Akoz Zedi pase, ler zot ti termin deba, dirizan zafer gouvernman Bernard Georges pa ti dan Lasanble. Ler deba lo committee stage ti fini, e an akor avek Order 75(5) ou ti postpone third reading pour ozordi, e i donn mwan plezir alor, lo Order 76, nou Standing Orders, pour move ki the Appropriation Bill 2024 i ganny lir en trwazyenm fwa. Mon segonn mosyon pour ki the Appropriation Bill 2024 i ganny lir en trwazyenm fwa. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Manm ki kont? Lo formal third reading Appropriations Bill 2024, 19 manm in vot pour, 0 kont e 6 in abstain. Appropriations Bill 2024 in aprouve par Lasanble. E Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon lo depans bidze siplemanter 2022 anmennen par dirizan zafer gouvernman Bernard Georges. Sa i vin apre ki Biro Oditer Zeneral in endike ki ti annan depans an plis pour 2022 ki Lasanble pa ti'n donn son laprouvasyon. Bidze siplemanter i pour en sonm 1.8 milyon roupi. Mosyon Msye Georges ti fer ki Lasanble ti sispann prosedir normal ozordi pour zot kapab debat e vot lo sa mosyon. De lezot manm ti donn zot reaksyon lo sa mosyon prezante par dirizan zafer gouvernman. Ler bidze 2022 ti vin devan nou e ki nou ti aprouv li, sertennman lo sa kote latab nou ti aprouv li, ti annan en sonm ki ti'n ganny bidzete pour sa trwa item ki devan nou ozordi. Premye se Zidisyer ki ti pe build nouvo Lakour Mazistra. Dezyenmman se Lotorite Meteorolozik Sesel ki ti pe train e fer en pe maintenance lo zot lekipman. E trwazyenmman se Lofis Mer Lavil. Dan sa trwa ka, tou le trwa ti annan en bidze ki ti'n ganny mete dan bidze 2022 e ki ti ganny aprouve par sa Lasanble Nasyonal. Me dan tou le trwa ka, in annan en overspending lo sa sonm ki ti dan sa bidze. E nou konnen akoz gouvernman pe fer sa legzersis ki i pe fer la. Akoz dan rapor Oditer Zeneral pour 2022, sa pou aparet konman en anomali dan sa rapor. Alors gouvernman pe taye pour li balans son liv e anvoy sa mosyon devan Lasanble pour nou fer laprouvasyon sa bann overspending. Me kestyon ki lepep Seselwa i devret pe demande, se eski se tou overspending ki gouvernman in fer? Pa selman ki nou pou pas sa mosyon, me Konstitisyon i dir ki sa supplementary estimate i bezwen vin, son lalwa i bezwen vin dan sa lannen ki vin apre. Nou pou fer en vyolasyon Konstitisyon pour nou pas sa mosyon ozordi e anmenn son lalwa sa lannen menm. Mwan, mon kestyon se, letan nou pe demann grant, byensir, sak fwa i annan bann grant ki gouvernman i al rode ouswa pou gannyen, i annan dan medya i ganny anonse pour dir gouvernman, parey bann proze ki pe vin fer pour 2024, kantite grant in mete dan bidze. Me ler nou resevwar, en lanons i bezwen ganny fer pour dir nou'n gannyen, nou pe gannyen sa bann grant. So, dan sa konteks, mon ti a kontan petet demande, kan ki zot ti demande sa additional grant, ki fason ki'n ganny demande, kan ki ti antre osi, tousala nou napa sa bann lenformasyon, me selman nou'n dir in ganny realize atraver grant. Konstitisyon i dir ki when, in respect of any financial year, a supplementary estimate laid before the National Assembly has been approved by resolution, a supplementary appropriation bill shall be introduced in the National Assembly in the financial year next following the year to which the estimate relates. Nanryen pa'n sorti dan okenn Bidze Gouvernman. Dan de ka, grant in ganny rekouver li, dan en ka, donasyon in vini pour rekouver li. The National Assembly moves to approve a supplementary estimate of Seychelles rupees 1,821,817.80 for the year 2022, laid before the Assembly in accordance with Article 154(6)(b) of the Constitution. 20 Manm in vot pour, 9 in vot kont, 9 in abstain. Sa Mosyon in aprouve par Lasanble. Minis pour Finans, Naadir Hassan, in remersi Lasanble Nasyonal swivan laprouvasyon Bidze 2024. Dan en mesaz, Minis Hassan in fer remarke ki sa Bidze i met fondasyon pour sikse. I donn lasirans ki lenvestisman e nou depans i reste dirab. Lo non Gouvernman, Minis Hassan in promet pour kontinyen envesti dan lenfrastriktir pei e dan pep Seselwa ler finans pei i permet. E Minis Hassan i azoute ki zot konpran nesesite pour pran prekosyon. Sesel i reste touzour vilnerab e sa ki pase dan lezot pei i kapab annan reperkisyon isi. Lasanble in aprouv Prozedlwa Proteksyon Lenformasyon, en Prozedlwa ki Vis Prezidan Ahmed Afif in prezante dan Lasanble bomaten. Lasanble in debat lo sa Prozedlwa pandan lazournen e ler ti'n ariv ler pour vote apremidi, tou manm LDS ki ti prezan, 22 zot ti vot pour, personn pa'n vot kont e tou manm US ki ti la, nef zot pa ti vote. Ler i ti fer son prezantasyon, Vis Prezidan Afif ti fer remarke ki sa Prozedlwa i enn ki enportan pour sak endividi, akoz avek bokou devlopman ki pe arive ozordi, nou pe viv dan en lemonn ki ranpli avek lenformasyon e kot lenformasyon li menm i kle. I dir ki sa alor i fer ki lenformasyon i tre enportan dan bann tranzaksyon toulezour. Konman bann endividi, nou souvandfwa war nou dan bann sitiasyon kot nou bezwen donn nou lenformasyon personnel pour nou kapab akse en servis, swa prive ou piblik. Sa i fer ki toulezour nou bann lenformasyon personnel pe ganny manipile par bann endividi ou antite. Mr Speaker, Lartik 20 nou Konstitisyon i fer provizyon pour right to privacy, oubyen si nou le, nou drwa pour nou konfidansyalite. Sa i montre lenportans proteksyon nou bann lenformasyon personnel. Me par kont, Mr Speaker, nou Konstitisyon pa donn bokou detay lo lafason ki sa i devret ganny fer. Alors, zis parey tou bann lezot provizyon dan nou Konstitisyon, i enportan ki annan bann lezot Lalwa pour gid enplimantasyon sa bann provizyon e asire ki bann drwa i ganny respekte. Bokou pei atraver lemonn e menm dan larezyon in deza pe enplimant zot Lalwa ki protez bann lenformasyon personnel zot bann sitwayen. Mr Speaker, i bon note ki an 2004, ti annan en Prozedlwa ki ti ganny aprouve, me ki pa ti zanmen vin an fors. Sa, nou konpran i pour plizyer rezon. Sa Prozedlwa pa ti anliny avek bann bon pratik e standar enternasyonal pour proteksyon bann lenformasyon personnel. Alor, pour asire ki nou an konformite ek bann standar e bon pratik enternasyonal, e pour asire ki drwa nou bann sitwayen anba nou Konstitisyon i ganny respekte, i enportan ki nou annan en tel Lalwa pour protez bann lenformasyon personnel bann endividi e pour asire ki sa bann lenformasyon i ganny servi byen e ki zot pa tonm dan move lanmen. Nou right to privacy i bezwen ganny proteze. Akoz ler nou bann lenformasyon, sirtou si i leak, ouswa i kapab danzere si nou bann lenformasyon personnel i ganny leak, ouswa bann move dimoun i ganny akse avek nou bann lenformasyon. Ozordi, i annan en gro konsern dan lemonn, sirtou kot i konsern identity theft, kot en dimoun i kapab pran ou bann lenformasyon personnel, ou non, ou ladres, ou NIN number, dan lezot pei ou social security number, eksetera. E zot servi sa bann lenformasyon san ou permisyon pour menm bann ka ouver bann nouvo kont, ou menm servi kont en endividi ki deza egziste pour akse e pour ganny, menm servi ou kont pour tir larzan lo la, ou menm akse serten servis lo ou non, lo non sa endividi, akoz dan en fason in ganny ou lenformasyon, in fer bann serten fraud, in menm annan bann ka kot bann fake ID card i ganny kree kot i ganny servi pour akse servis en dimoun, enn sa bann move dimoun i servi pour ganny akse avek bann servis ki pa ti merit pour li. I annan en kantite provizyon ki'n ganny fer dan sa Lalwa. E mon premye kestyon ki mwan mon demann mon lekor se ki ler osi Lasanble i pas sa Lalwa ozordi, ki kapasite nou annan dan lenstitisyon ki pe al enplimant sa Lalwa pour enplimant tou bann provizyon sa Lalwa? I enportan ler nou met provizyon ki nou bezwen kapab enplimante. Akoz souvandfwa nou war kot i annan serten provizyon dan bann Lalwa kot swa nou pa, i la, i en provizyon, me selman nou pa pe neseserman aplik li to the letter ouswa fully pour kapab fer sir ki sa bann provizyon Lalwa i al ver son intended purpose. Lakour Dapel in konmans ekout bann rapel dan son dernyen sesyon pour sa lannen. Sa bann rapel pou pas devan Ziz Fernando, Ziz Robinson, Ziz Tibatemwa, Ziz Tommy Woods e sa de nouvo ki fek sermante resaman, sa i Ziz Balagi e Ziz De Silva. Me trwa ziz alafwa ki ekout bann rapel. I annan 28 rapel an tou, kot trwa i pas bomaten e trwa apremidi, ozordi ziska Zedi. Ki a fer ki deza la, 24 ka i ava'n fini pase. Sa lot kat ka ki reste pou pase Lendi le 11. Son lannmen, bann ziz pou konmans ekrir zizman e zot pou delivre le 18 Desanm apartir 9 er bomaten. SCCI in fer son 9yenm Award Biznes Anyel an kolaborasyon avek 6yenm Fashion Week Sanmdi swar. Ti annan en award pour en varyete kategori ki en group ziz endepandan ki ti pe ziz sak nominasyon. Sa bann pri pour bann dimoun ki'n ganny rekonnet pour zot pasyon, travay dir e dedikasyon dan servis lantrepriz, lanvironnman e linovasyon parmi lezot. Sa seremoni ti fer kot Eden Plaza. Pri pour meyer artizan pour lannen 2023, pri pour Lifetime Achievement e pri pour letablisman kreativ ti parmi sa 21 kategori pri SCCI pour sa lannen. Dernyen fwa ki sa seremoni ti fer ti an Zanvye 2020. Ti osi annan pri pour kategori biznes parey meyer lorganizasyon, servis lasante, meyer letablisman touristik, gran e pti parmi lezot. E se Le Duc de Praslin ki'n resevwar pri pour meyer gran letablisman touristik e direkter sa lotel, Robert Payet, li in ganny dezyenm pri pour lantreprener lannen 2023. Mon vreman kontan pour ganny sa award. Mon krwar i en award ki mon'n travay dir pandan bokou lannen. E mon krwar i en award ki mon merite. Parey ou konnen, mon ganny de award, mon ganny Entrepreneur of the Year. At the same time, mon lotel in ganny Best Large Hotel Seychelles. Ki montre pour dir, premye fwa, mon krwar, ki en lotel Seselwa i kapab compete parmi the best hotels in Seychelles. E premye fwa, mon krwar, ki en lotel Seselwa i win en award for the best hotel in Seychelles. So, ki montre, se ki i pran letan. I pran letan pour en lotel Seselwa, pour nou Seselwa, achieve en serten standar. Se Ingrid Saurer ki'n ranport pri pour meyer madanm antreprener 2023. E pour bann zenn ki dan biznes, se Daniel Hugelman ki'n resevwar pri pour meyer zenn antreprener 2023 avek son biznes Ocean Labs Seychelles, ki ti osi ganny pri pour meyer letablisman kreativ pour sa lannen. I was surprised, yes. I knew I was nominated, but I didn't know what I was up against, so, or what we were up against. So I'm happy, I'm glad. It's a big push for us. Ocean Labs Seychelles is about marine remote sensing in the environmental sector. For example, we built sea turtle nest monitoring device for Nature Seychelles, discovering how our environment is, what state it is, and helping scientists, helping NGOs research that. You have to be resilient, you have to have the right ideas, know the right people, so networking is important. You have to have a bit of luck as well. E pour kategori lanvironnman e linovasyon, CMCB ki'n ganny pri pour prodwi pli inovativ sa lannen. Sa i pour zot aplikasyon telefonn mobile pour tranzaksyon labank, MCB Juice, ki ti'n entrodwir an 2019. Se Managing Director MCB, Bernard Jackson, avek lezot travayer MCB ki ti resevwar sa pri avek lafyerte. Nou byen kontan nou'n ganny sa award parski Juice i reprezant en pe the future of banking. Avek sa mobile banking app, nou trouve nou donn loportinite nou bann kliyan pour fer zot banking de fason pli fasil e pli rapid. Konman nou pe dir, nou, dan lefitir, bann dimoun pa pou bezwen vin dan nou bann brans, zot pa pou bezwen fer lake. Tou servis i pou lo sa mobile banking app. Gradyelman nou pe improve li. Sa lannen nou fer en upgrade e se sa ki'n permet nou ganny sa pri, parski avek sa upgrade nou'n azout en kantite features dan Juice ki fer li vin enn bann pli innovative product dan mobile banking dan Seychelles. Lo kote lanvironnman, pri pour meyer lantrepriz eco-friendly 2023, sa ti al pour Energy Solutions Seychelles. E Site Supervisor Energy Solutions Seychelles, Christian Woodcock, ki li in dir ki sa pri i montre ki i annan bokou kliyan ki apresye louvraz ki zot fer. Nou remersye tou nou bann customer laba deor pour resevwar en award eco-friendly. I vedir ki i annan en bon pe customers ki apresye sa bann louvraz dir ki'n ganny mete lo field e nou bann kliyan e bann entities ki pe judge nou, ouswa ki pe regulate nou, zot pe war sa konman en akonplisman, mon kapab dir. Louvraz ki nou fer, par egzanp, se pour enstal bann sistenm fotovoltaik, bann sistenm fotovoltaik ki redwir bill elektrisite bann kliyan. E sa i fer ki PUC li menm li, i pa bezwen generate sa kantite ki zot sipoze pe generate. Akoz bann kliyan pe generate zot prop power atraver lenerzi soley, lenerzi renouvlab. E sa li menm li, i eco-friendly. En keksoz diferan sa lannen avek sa seremoni pri, i se ki sa lannen zot in fer li an kolaborasyon avek sizyenm lasemenn lanmod. Sa i avek bi pour familyariz bann dimoun dan biznes avek lanmod ki kapab donn zot serten lenspirasyon. Lo kote SCCI, Chairman Oliver Bastienne in felisit bann lendividi dan biznes pour zot dedikasyon, travay dir e langazman dan zot travay. It is inspiring to witness how all of you, businesses and individuals, have not only adapted but have thrived in the face of adversity. This event is a celebration of that resilience, of that innovation, and that unwavering spirit that defines that entrepreneurial journey. Behind every success story being honored tonight, there are countless hours of hard work, strategic thinking, and a commitment to excellence. These awards not only recognize achievements, but also serves as a reminder of the values that underpin our business community, values such as integrity, collaboration, and a dedication to make a positive impact on our beautiful home that we call Seychelles. Dan sa seremoni pri ti osi enkli performans par diferan artis lokal e performans ladans pour anim lasware. Make me sweat, make me harder, make me lose my breath. Pas en sware agreab. Bonswar.